yiyecektir. O da bir yemektir. Bir yemektir. Yemek. Yemektir. Pilav, pirinç ya da bulgur tanelerinin pişirilmesiyle oluşur. Pirinç taneleri yeter kardeşim yatıp durduğumuz artık bir işe yarayalım der. Böylelikle yola düşerler. Aralarındaki taşlardan ayıklanırlar. Suda yıkanıp temizlenirler. Sonra Bismillah deyip içinde kızgın yağ olan tencereye dökülürler. Başlarlar ocakta kavrulmaya. Sabır, muhabbet derken pirinçler pişer. Kardeş olup kucaklaşır. Pirinçlikten çıkar, pilav olur. Bir müddet kenarda demlenir. Kendini bulur. Sonra afiyet olur.